Karbi Anglong Tv9 News kila arado ana phansame kardom pipa jir koniglo kardom. Pini prime time berta than bang limen mierdan phangchupi tangte bertang tompen arjupon extenen. Dipluso arada tumnon puja dulong ka bepen kisung penjo onilang. Sonsila khain ko Rajogruar Baguri constituency ka paru dulamara dipluso arada tumlang ka chea poro hudulong ka vedet penon puta kisung penjo une pilang pusi pherang ka atuma theno klardak pen chithandun. Sonsipin pura me dipluso arada tumpini pina penle sorkar aphan ka chunuri kali dolong nang selam pitha puke ha ASDC Congress Sarkar kacharia hotpenlo dolong nang selam pinang ji puke sitami non puta sarkar pen dolong nang kimpi pe lapen non kachari boma sarkar BJP sarkar aphan ta chunuri lo sitami non puta dolong nang selam pipe ampar ke barla por dake party pola pen election ta nangkele chupo sitami rada jama ke mang ke nang pachun pipe pusi dipluso arada tumpen kaningri hangjo athema student atum kidam ke bang akisung chepik an langke haji e bang Anglong kai an sitame sajok JC e pranchilar thot sitame langparnang kok pitilo lasi non diplu suda thora rar tumpen ke AAC aphan mekri meklangpen kachunuri padupon tangte pherang ka thino kaning chelamle arjupon excellent duar bagori pen adverson crew Karbi Anglong Tv9 News Tangke thehot aning kan wang stame ha puru pendame lapson na tumke parnang loma la solo ni tumke mentu pe no ne ha ni lidak do no penke la soting sai selo kaita bari khalo pulu tangte sai gear motor gear dum tan non ta sonak taxi char chong nang sai selo sai gear ta me par phang nang sai selo la election polo te bonai nang pupo election jude teng samri napson ra selo di lapson ra selo ni tum tu de apson ke sunga chetong ningkan kan bagdo ponang tum lah itu ngadak dita chinin deta ni bang ladak kesar sartum ubi thom pilo dak dutang am dalam ge la answer mela sonsi yang tum dambong bola kesu honon ki suhunda la sonodi kesu hudlo te ni tume polinon si lakpon ta nela la pe ajuya ibunai pos hisar chong pon sai selo ni la rata bonai po pi ibunai po la son si la kisu Pini dolamara lokhimon asroma long pijo ka pangdrenga training ki biji aphan ka chingwai Sonsila khain ko Rajogruar Baguri constituency ka parlo nong nam ka chithangklong adim lake hempu lokhimon asroma long hendo lasipina papor pen ko sonsi pijo ka pangreng nang ji mala so a training ki biji aphan si chingki chingwai pon Pini dolamara lokhimon asrom bapuram tok bi arong along arsik jik pen IB along ka chingki chingwai pon ke kuson pensi pijo ke pangreng ji mala pen kelana ji mala so alam klardak pen kachini ji aphan training ki biji apu taxi chingki chingwai pon lapen aluhiaman pen kachitong dun lake milina terangpi editioner director DICC chitong dun lapen nili blog BDO Julie terangpi lapen Sachin killing a constant nili blog chitong dun si mesen pen chingki chingwai pon Lapen pu di ICC aki happy milina tirang pipen pherang ke thing noklar dak pen ki thon pon ke pina baji ke pen anikang sam baji ke thoman ke pijo ke pen renang ji a training bipon po lapen bangso training ki endun ji abang phu ke bang koi bak doji lapen akapre katum dolamara arlok pen kachari dun ji atum do lipute charli dun long puta pherang ke thing noning je Lapen ke milina terang pipen lokhimon asrom hempua herjume pensila haya training bilong lopusi hempua phan kachuro pajirpon lapen ronga sarba poram tok bia phan sitame kachuro pajirpon lapen kado ka vechidon sarpensi pinapen training chingpon popusi pherangke thengno ningchi tangte pherangke thengno kaninje alamle arjupon excellent duar bagri pen adverson pro Karbi Anglong Tv9 News amai da padola lasi laso training bangke nike papan si doje lasi ronga sa tumhan adontin non kicheng to machi to bang ko rapo atum han si non laso ake ni pan non than pon po amen si bang ko rapo pulo sita la bangke kithana bangke abar sai mane impu akajat kasi majok taning hangatu ronga sa dak ronga long ke do tum anta alu su bupelo atum tanang chali dunme walam lo las pini kene penapen ke dokok po kasi mu ke chok lo an lo tante la pan lo tum tan ame hada ke la pijo ke pangreng ke la ruma long ba la son isi meeting amaya long so ini dun pesi ke chali pula son kali
la bangke habit haram long dam nangji pijo kuson si genep nangji ma pijo kuson si boxom ke thap nangji ma pijo lang kuson si kisor nangji ma pula hai abidi bangke ala mi ke pang bong pen alang itan Atomi dolamra KCS along tiri kamamai tumpen executive meeting ke padupon. Sonsila khain ko trok duwar baguri constituency ka parlo dolamara cultural complex along KCS tiri kamamai tumpen non ke bangji junior Karbi youth festival ke mesen pen ke pachonji aphan chingki vaipon. Lapen ki non ke bangji indeng thong ke braisi junior Karbi youth festival along ke ching pen juji tik an ka chepahem puponji lake mai pular son phangcho lapen kongchun bang santosh rong pila tumsi chepahem puponu. Lapen bang so along alihi aman pen kachitong dun lake duar baguri constituency BDC chairman sarkorong first dame chitong dun si non ke bangji junior Karbi youth festival ke mesen pen ke pachon jiaphan un an ke cherap chito dun jiaphan do de sang sepin pen cherap dun po puta rat kaching bai along RDP dun Lapen tiri kamamaya tumpen executive meeting along pen kadoko be duar baguri constituency kiduan Karbi jutang jumbara pan kaching hon ara doan aphan kaching ripon ke junior Karbi youth festival nong RDP pidunji aphan ta chuning ripon tangte pherang ke theno kaning chi alamle arjupon exina duar baguri pen Edwardson Crow Karbi Anglong Tv9 news ini ke isia sub committee atum penan se chingwai ko ini sub committee tum an ma do pe lapen penan an do le ko sub committee long mane bang bharusi anas amuluk do la committee long stame mane long sub committee long bang ke po ba ko la somsi ni tum chepe ko la so sub committee tum an ma ni chikon ka lo ni sipon ni tum bang ke pini si ni tum kicheng si executive ke dolang ko si pini bena bang ke ni tum kengkam si jor ko lapen penenga sengkan Karbi ninso ronga jelong ada ke selterin anikalo halaso pansa mini tum ka chisi kondolo lapen peneng mangke dak bangke ni tum ke pachung pemit kaje lapen ke anikal bang anso se chot aliralon piponji bisni tum ka chisi chedang kon cheng kon kini ke kam sijor kon tangte pini birta ke lang sekang ton polo dumi thangmei kardong